Yay! Kick, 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 kick. Wow, you can swim. Wow. Ooh, ooh. Wala si sa akin, nasa Singapore kami. Pagkababang pagkababa ng tubig, talaga namang kalaw. Nag-ano na, pa-isda na. Oh, daddy, oh, go, daddy, go. Day, day. Gusto lang tayo sa mga day. Uy, uy. Yay! Naku, anak, mukhang hindi ka na uuwi, ah. Diyan naman. Diyan na yan. Saki, let's go! Saki, let's go! Dive. Hindi nagaya pa si Saki, ah. Turuan mo siya mag-swim, Marco. Yay! Swimming! Basta yung ulo niya nakaangat, Marco. Yay! Ow! Ow! Hello! Say hello! Hi! Hi! You like swimming, baby? Wow! You wanna go home? No? Yay! Gusto yun, mas malaki kasi kaysa kiddie pool. Hello! Hey! Say hi! Swim! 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 Ayan, luwag ng swimmingan mo. Aray! Lagi ko nadadalis.